Konyak Students Union para Pradesh Sorkar ke Dimapur para Tizit Mon majote railway line joldi banai dibi koise. KSU para Pradesh Sorkar aru jun minister para itu project sanction kurise, tai khan ke dhanyavad dise. KSU koise Mon District Nagaland te ekta sobse dangor aro remote jaga ase aro state bitor te aha jaha kuribole bishi dukh pai. Kintu itya project para jaga laga socio economic status opor bi bhal asar ahibo aro aha jaha karne bi asan hobo koi kena akha kurise. Konyak Students Union para Pradesh Sorkar ke Dimapur para Tizit Mon majote railway line joldi banai dibi koise. KSU para Pradesh Sorkar aru jun minister para itu project sanction kurise, tai khan ke dhanyavad dise. KSU koise Mon District Nagaland te ekta sobse dangor aro remote jaga ase aro state bitor te aha jaha kuribole bishi dukh pai. Kintu itya project para jaga laga socio economic status opor bi bhal asar ahibo aro aha jaha karne bi asan hobo koi kena akha kurise. Konyak Students Union para Pradesh Sorkar ke Dimapur para Tizit Mon majote railway line joldi banai dibi koise. KSU para Pradesh Sorkar aru jun minister para itu project sanction kurise, tai khan ke dhanyavad dise. KSU koise Mon District Nagaland te ekta sobse dangor aro remote jaga ase aro state bitor te aha jaha kuribole bishi dukh pai. Kintu itya project para jaga laga socio economic status opor bi bhal asar ahibo aro aha jaha karne bi asan hobo koi kena akha kurise. Konyak Students Union para Pradesh Sorkar ke Dimapur para Tizit Mon majote railway line joldi banai dibi koise. KSU para Pradesh Sorkar aru jun minister para itu project sanction kurise, tai khan ke dhanyavad dise. KSU koise Mon District Nagaland te ekta sobse dangor aro remote jaga ase aro state bitor te aha jaha kuribole bishi dukh pai. Kintu itya project para jaga laga socio economic status opor bi bhal asar ahibo aro aha jaha karne bi asan hobo koi kena akha kurise. Dolphin School of Hotel Management. Admission going on. Overseas Manpower Supply License holder. The best destination for every students to get abroad placement. Now we are at Hotel Sip Tower, Purana Bazar, East Dimapur, Nagaland, Northeast India. From 30th May to 5th June. Visit for free career counseling. Helpline number 77971 88188.